Hai, kembali di unboxing paket di vlognya anak beranak. Kali ini kita kedatangan paket dari mana nih? Dari Shopee ya? Dari Shopee, pengirimannya JNT. Oke, kita langsung aja buka tanpa basa-basi, kita langsung buka. Ini barang-barang yang kita beli, unboxingnya. Nanti kita tes dengan 12 volt aki. Langsung saja kita buka paketnya. Kita buka paket. Oke. Unboxing di vlognya anak beranak. Buka. Hati-hati bukanya. Apa aja nih? Apa sesuai dengan pesanan? Ini yang pertama, kita coba dulu ya kelengkapan paketnya ya. Yang pertama, tambahan bubble wrap ya. Bubble wrapnya udah tadi udah satu untuk bungkusnya. Itu kenapa ditambahin, karena nanti takutnya ada apa-apa, karena ini kan barang LED semua. Itu lampu kabin LED itu ada 2 pieces. Oke, 2 pieces nih 2 pieces ya. Oke, lengkap. Nanti kita coba tes di 12 volt. Selanjutnya itu pasang lampu DRL plasma LED, itu warna putih biru ice blue running light. Itu pasang satu ya. Nih pasang. Oke, pasang ini DRL nya sepasang. Oh ya, kita nih dapet ini ya, double tipnya ya. Double tip ini sepasang. Benar, nanti kita coba semua. Dan ini satu lagi, yang keempat, alis, lampu alis mobil 2, jumlahnya 2. Oke, ini 2 pas jadi ya kita. Nah, sekarang kita selesai. Sorry, videonya terberhenti tadi karena memori penuh, jadi pindahin memori dulu. Jadi kita di sini langsung lanjut ke pengetesan. Kita tes untuk masing-masing lampunya. Kita langsung ke lampu yang pertama sekali, itu ke DRL. Oke, ini udah saya lepas dulu tadi, buang. Positif, negatif, kita tes lampunya itu nyala. Terang ya, nyala warnanya biru. Oke, satunya lagi. Oke, akan dikembali. Oke, nyala semua ya. Oke, aman. Nah, ini untuk lampu kabin. Udah saya siapin. Ini tinggal colokin aja, positif, negatif, dan positif. Terang ya, tuh mantap, nyalanya terang. Lanjut ke lampu kabin satunya.
Jadi sempat salah, tapi kayaknya nggak apa-apa. Positif negatif. Tetes lagi. Tuh nyala terangnya. Oke, kita singkirin. Set, berhasil. Nah, ini lampu alis. Ini warna merah. Ini 30 cm kayaknya. Iya, 30 cm. Lumayan lah 30 cm. Positif dan negatif. Ini warnanya merah, tapi nggak tahu, kita tes dulu. Saya pesan warnanya merah. Ya benar, warnanya merah. Depan merah warnanya. Ini nggak ada yang mati satupun. Biasanya ada yang mati, tapi ini hidup semua nih. Novinasia, liha. Aku lelah. Entah apa yang merasukimu. Coba yang merah, yang satunya. Oke, nyala juga ya. Tanpa ada cacat di sedikit pun di lampu. Oke, sekian dan terima kasih dulu untuk vlog unboxingnya hari ini. Unboxingnya video kali ini. Terima kasih banyak. Untuk link pembeliannya cek aja di deskripsi, jangan lupa.